Aloha, qangamikkut. 80 immikkut takutilerpaa landsholdiulluta angalaarnerput. Aamma takulaarniassagassiuk suleripajaartarnersugut, qanoq inooriaaseqapajaartarnersugut, allarpassuillu. Kisianni misigisat ulikkaarnerugaluarpunga, kamera nassaanaavinneq ajorpara, aamma filmilioqqusaanngiffimmi filmiliorneq ajorpunga, soorlu immikkut naappeqatigiikkaangatta, træneraangatta, allarpassuilluunniit. Kisianni una part 1-iinnaavoq, aamma part 2-qqarumaarpoq. Ajunngilaq, malinnaalluarisi. Takuss. Noah. Allagarsisungaana. Junimigooq. Mexicomi toqqagaavunga. Samlingerluta takutitsilerlukkaluarama skadeqqagami. Skadeqqagami isikkakkut. Taava imminut naammassisimaarpiarnanga. Toqqagaariasaarlu Noah ingasak. Junimi Mexicoliassaanga. Kalaallit Nunaat sinnerlugu holdeqatikkalu. Erniinnaq håndbolderialersunga. Takuss! Sulerpugut. Angalalerpugut. Ja, nice. Qujanaq. Angerlarsimaffik misiginaqaaq manna. Iisaaq, ingerlaat ajortinnarisa. Aloha. Ullumikkut iteratta Finn pingasunut ullaakkorsioriarluta træneriarpugut Kangerlussuup Haalianut. Trænereeratta nereriarluta maanga eqqissisimariartoriarluta taava restaurantimi neriartorpugut. Massakkut uternikuuvugut maaniirujoq asut hygge. Aqagu aallassagut Danmarkimut ingerlaqqilluta. Danmarkimi puukkutta Maibo taakku sungiusalaarluta Mexicomukarumaarpugut. Malinnaalluarisi. Takuss. 23.47. Takuss. Godmorgen. Naaqutaq. Arfineq-pingasunngorpoq. Mikittussanngorpugut. Ullumi DK. Aallaliu. Ullut marluk Kangerlussuarmeereerluta, ullaakkorsioriarluta, Danmarkimut aallaannakaseqaagut. Asu, aallariartuinnakaseqaagut. Sumi. Tunngapilersu. Sumik DK. 4 timer angalareerluta. 2 timer biilernialeqaat. K44 tikippugut. Kastrup. Nikos Isak. Og tilbage. Kuffert nede fra. Stay. Kom. Hello. Qununngikkuinaas. Qununngilit. Uanga. Suit. Ajugaasuaq soorunami. Kiisarni. At. Tavissuaq. Statesiniarnai. Ajugaallittu. Kalaallit Nunaat. Iteqaagut. Apuuteqaaq. Naqatissaga, Pele. Isak. Mela. Kunaat. Aqagu Jackie. Aak ineqarfiup. Eqqannguani halli. Ungasertarpoq. Inerput iserutta. Siniffiit sisamat. Tukaasa. Viisi. 20. juni Danmarkimi apuuppugut Maaripumut. Ullut pingasut Danmarkimiilluta. Ulloq siulleq pingasoriarluta sungiusarpugut. Ullaaq nereriarluta, sungiusariarluta. Ualikkut nukkassariarluta, unnukkut håndbolderluta. Pingasoriarluta sungiusaqqammeq ullumi. Naammassivugut. Massakkut uffalaariarluta. Eqqissisimaarpoq aqagu KBH. Ullup ingerlanerani aamma atisassavut pivagut. Landsholdstrænerissat kissassissutissallu. Tikikkatta kiassioqaagut. Seqinnisaaqarpugut. Ulloq kingulleq Danmarkimiinnitsinni 22. juni Københavnimi pivugut. Coronatestertittussaagatta misissortikkiartorpugut. Massakkut kapitikkialerpugut hepatitis A-mut. Mexicomi iserniarta kapiteqqaartussaagatta. Kapiterratiliu. Kingusinnerusukkullu kapitikkiartorluta. Kapitinneqanngikkutta Mexicomut apuussinnaannginnatta. Kapitereeratta træneriaqqippugut. Aqaguanilu Mexicomut aallartussaalluta. Suutta. Toqqaliutta. Sidste træning færdig. Aqagu sumut? Mexico. Mexico. Amsterdam, Mexico. Nå, usi Amsterdam. Taava tassa ullumi planering. Kaffisulerluni. 5 timer kingusinnaarlugu. Piareerpisi? Naa, minik. Mike Tyson! Ajo. Ajo. Nå, ulloq naavoq. Aqagu Mexico. Ain. Isak. Takis, godnat. Isak, godnat. Godnat. Massakkut innaariartoq. Massakkut unnerit qaangerpaa, aqagu ullaaq arfineq-marluk nalaani. Maanngaanniit ingerlassaagut Kastrupimut, ullormut qujanaq. Godnat. Yes, qujanaq isiginnaarassi, una part et-iinnaavoq. Tulliani takutikkumaarpara Danmarkiminngaanniit Mexicoliarneq. Taamaammat utaqqillusi qilanaaginnarassi. Eqqaamallugu YouTubekut subscribernissarsi. Aamma Instagrameqarpunga 80.0 malinnaarusukkussi. Ajunngilaq, tulliani qilanaaginnarassi, ikkusseqqingajaliuk, takuss.